Ore kufai kufai hotta gorí diye Bangladecót, tar hono bicar no ói. Thík kina bora gorí hoó? Sára duniyat musolman ól ehón bijoyor fotaka musolmanor hátot aibar fotót, boro gorí hoó Allahu Akbar. Onorao 313 zon gorí manúic toiri ó. Ere boro boro alem ól inda aibó na. Huzur tara inda aiyón, hodún. Ore boicce de siyar hodún inda aiyón. Zeçé zeçé 313 zon musolman toiri ói giyói, zaga inot Islami hókumot kaim óiye, Allaye Amerikar moto supar pawarore en babe ettu duñrai diye de, 20 bosór foijjonto Amerika Afganistanot itar mizail, balistik, haiparsonik, zoto mizail asé beggín Afganistanor matir moidde zoma gorí, 2020 sonot 11 Septembor Amerika en babe falaite baddo óiye de, ite lungi ar gamsa foribar suzuk no fa. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ Allahu Akbar, boro gorí hoó. ہم خالد و جرار کی عظمت کا نشاں ہیں، ہم قاسم و محمود کی عظمت کا بیاں ہیں۔ Fottek mazir andare 313 zon gorí musolman toiri ó. Afganistanot zerimma Islami hókumot kaim óiye, Arkanor zominot lal kutta ólore tukra tukra gorí, Arkanor zominor fottekta batase batase Islamor jhandare bukor taza rokto diyene Islamor jhandare bulo bala goriba de. Hon hon bagor bacca tuliyore hoó. Nare takbir hoó ekzone. Ore maik asé de háratot. Sabiluna, sabiluna. Yián di zaga hálika, tora cál loi boicco de, sada cál, lal cál, zaga hálika torar samne. Samne ai bos. Uná ke no fare? Thík asé, thík asé. Ze ziyót asé, iyót bokó. Itara iyót te dekó. La ilaha. Sabiluna, sabiluna. Zore, sabiluna, sabiluna. Al jihad, al jihad. Sabiluna, sabiluna. Tuáñr tore juddó gorí pran diyaci cúdu mora. Ei duniyai zolese tole, amora cilam judda sera. Boro gorí Allahu Akbar. Kar ocite duniya pure namlo emon cánti dara. Naraye tokbir kader uthlo zege duniya sara. Kar boiyete sonom guli tortoriye kafto dore. Kar boiyete sonom guli tortoriye kafto dore. Sijida gore bolto hu Allahu ahad ucco sore. Yuruper girjateo azan diye koreci sara. Afrikar tofto moru nogno pode toleci mora. Raza moharaza here boi korini kuno kale. Raza moharaza here boi korini kuno kale. Kalema toiyob pat koreci tolowarer saya tole. امریکہ و لندن میں بنا ہے جو مسلمان، امریکہ و لندن میں بنا ہے جو مسلمان، علمائے دیوبند کے محنت کا ہے فیضان۔ گر ملک میں علمائے دیوبند نہ ہوتے، گر ملک میں علمائے دیوبند نہ ہوتے، موجود مکاتب و مجاہد بھی نہ رہتے۔ Mujahed amra toiri gorí, gotha pithibi musolmaner háte coli asbe. Zore bolen, Allahu Akbar. Tóile Afganistanot 313 zon toiri óiye, Hamasot 313 zon toiri óiye, Kacmirot 313 zon toiri óiye. Zeçé zeçé 313 zon toiri ói, zaga inot Allar fokkottún Bodoror moidanot zai 9000 asmanor militari accíl, ói militari une ítara 313 zonor fuare jihad cúru gorí de. فضائے بدر پیدا کن فرشتے تیرے نصرت سے، فضائے بدر پیدا کن فرشتے تیرے نصرت سے، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ Hijrotor dusra son, hijrotor dusra bosór. Namaz to hoibar lare? Matar dohon. Hijrotor ho nombor bosór? 2 nombor bosór. Rosul Mokkattún Modina hijrot goijjé de, yar 2 bosór matát Abu Sufiyane górottún baáir óibar cómot 30 dhoóñr dhoóñr boro boro neta loiyé, Abu Lahab, Utba, Caiba, Abul Bukhtari, Robiya, As ibne Wail, As ibne Hecam, As ibne Abdi Yagus, Zama ibnul Matlab, Nozor ibnul Hares, Walid ibne Mugira, Lobid ibne Asam, Utba ibne Abi Muit, Umayya ibne Khalaf, Usba ibne Marza, Mara ibne Faa, ítara beggúnore loi 30 zon dhoóñr dhoóñr neta, 40 zon boro boro dhoóñr dhoóñr sodor. Sodor sino né? Há? Ar kiyá óibo? Huzur no dekí de, huzur kiyá uore no do? Hoctó no hono tuáñrattú? Céc gorí di. Há? Há? Ete matile. Neta hozon? Dhoóñr dhoóñr sodor hozon? Baáir de 9 tarík, Baitullah Corifottún Romzanor 9 tarík. Ho, Romzanor 9 tarík. 50,000 dinar fuare loiye, 1 dinaror bútore 1 thikel cúna. Tóile 50,000 dinar mani 50,000 thikel cúna. Edin cúna, edin dinar loi íte Mokka Corifottún zai Modina Corifor rasta bebohár gorí, Bodoror iyandi, iyandi za duan fath asé, iyandi tíyaiyé. Duandar unore hoiyé de, añára iyún loi zaidde, thiañ ún loi mulke Camot bebsa goríyum, sodori goríyum, sodori bebsa gorí, za laf óibo, laf, laf, za nofa óibo, nofa undi aibár somot de toluwar kinnum, gura kinnum, aibár somot de boro dóronor dhoóñr dhoóñr luwar zera kini, aibár somot Modina Corifore gerau gorí, Muhammadur Rosul soho zedún Muhammador fuare Mokka Corifottú dhai aigiyói, ere zara Muhammador hamsaya asé, hamwar asé, beggúnore añára kotol gorí diyum. Eçé subhanallah mari dila de na? Boro gorí hoó na, nauzubillah. Yián ki musolmanor pokké plan náki birudde mukhalef plan? Muwafek na mukhalef? Mukhalef. Maikiye hoó bondo. Beggún bondo. Hé? Beggún sar gorí diyo na? Gorí diyo. Te aile Allah hotá hoibo incállah. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ ہم خالد و جرار کی عظمت کا نشاں ہیں، ہم قاسم و محمود کی عظمت کا بیاں ہیں۔ Añára to Shibbir Ahmad Usmani, Mahmud Hasan, aur Husain Ahmad Jarrar, Shibbir Bora, Himmat Maidan ke Salar. E musolman ól, ítara hoóde aibor somot de musolman ólore gerau gorí felaiyum. Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhu eçé beraito aiccé de, eçé Bodoror yián di hóbor fai felaiyé. Ó Abu Ayyub, Abu Sufiyan tara to tuáñrare dui ek dinor bútore gerau gorí ene tuáñrare beggúnore duniyattún hótom gorí dibo. Boro gorí hoó na, auzubillah. Abu Ayyub Ansari hoóde, ki hoós tui? Hoóde, ói, ítar plan beci háraf. Dóri dóri zaiyéne Rosule Pakore hoiyé, 11 tarík fozoror nomazor fore Rosule Pakor loi dehá óilo, "Ya Rosulallah, onore bóle añára beggúnore dóriyéne Mokkar kafer Abu Sufiyane añárare hótom gorí dibo." Rosule Pake hoóde, plan honó beci sóñço mone no goríyo. Toratori zo, duniyar somosto añár zedún sahabi ól asé, beggúnore mogoribor nomaz Mosjide Nobobir moidde házir óiyene foribolla hoó. Bodoror juddó óilde azadi juddó, Banglat hoó de mukti juddó. Ó, Banglat ki hoó? Amar dile ka? Mukti juddó. Ar zara mukti juddó goré, ítarare hoó de mukti juddá. Subhanallah. Tóile Islamor bir mukti juddá óilde Bodoror sahabi ól, ahle Bodor. Boro gorí Allahu Akbar. Ítarar kurbani zodi no óito, kiyamot foijjonto duniyar hono manúcor matár moidde matár tufi dehá no zaito. Etolla ítara gazi, Bodoror zedún mujahid asé, ún beggún gazi, ún beggún gazi. Thánda ó foredde, batasor fore fore. Hóbor hoiló de, sahabaye keram ól beggúnore hóbor hoi, mogoribor nomazor thaimot beggún házir óiye. Nomaz fori Rosule Pake hoó de, "Hásaiyó, doroza zanola bondo goró." Mosjide Nobobir doroza zanola bondo. Rosule Pake hoó de, "أشيروا علي عن عير أبي سفيان، ماذا أفعل وماذا تفعلون؟" Gura fuainor siyara dekíle waz aiyé na? Tok, ítara tok. La ilaha illallah. Boro gorí giya hoói no failla. Mocuwara do sai keéngorí fari. Hotát gorí Hozrote Abu Bokor Siddik tiyai gel goi, فقام أبو بكر فقال وأحسن. Abu Bokor Siddik tiyai ene en mocuwara diye de sahabaye keram ól beggún kúci ói giyé goi. Rosule hoó de, "هذا من أهل قريش، هاجر مع النبي من مكة إلى يثرب." Ibá to Kuraicor manúic, Íbattún to eçé bari nai, íbattún to eçé gór nai, íbattún to eçé bebsa nai, íbattún to eçé banijjo nai. Íba zedin mocuwara douk na keno, ar uggwá tiyo, ene fore fore فقام عمر بن الخطاب, hé Khattabor beta bahadur Umor tiyaiyene فقال وأحسن, cúndor zuralu bacón dilo, kimoti bacón dilo, kimoti hotá hoilo. Rosule hoóde, هذا أيضا من قريش. Íba ó to Kuraicor manúic, íba ó to eçé hono bari nai, gór nai, tiya nai, foicá nai, zon nai, bol nai, don nai, doulot nai. Tuáñra zara Mokkattún añár fore Modinat hijrot gorí aiccó, át tulo sai. Át tuille, át tuliyene dekíl de 82 نفرا. 82 zon, sair kuri dui. 82. Onora ki hoó de? Amar dilo ka? 82. Rosule hoó de, ere bútore zara kobilaye Bonu Hozrojor manúic asó, át tulo sai, beggún át tuille, failo de 170 نفرا, 170 zon. Boro gorí hoó, subhanallah. 170 zon. Rosule hoó de, kobilaye Bonu Ausor manúic zara asé, ítara át tulo sai. Failo de 61 نفرا. 68 zon. Hodún óiye? Tóile 68 oddo 170 hoto? Macállah, 200, mamatila ka? 231, ho, 231, 231 oddo 82 zone hoto? Hoto? 313. Rosule pake hoó de, Mokkattún aiccé de manúic to matro 82 zon. Modinattún, Modinat asó de manúic to 231 zon. Tóile Ansar bari naki Muhajer bari? Muhajer bari de. Ansar bari naki Muhajer bari? Ansar bari. Huzure hoó de, zetókkon Ansar ókkole tiyaiyene añáre 1000% support no dibo, totókkon foijjonto hono jihad no óibo. Dane bame Hozrote Saad ibne Muaz, Hozrot boro boro sahabi ókkol, Abu Ayyub Ansari, hát bái giyé goi, hotát gorí, فقام مقداد بن الأسود الأنصاري رضي الله تعالى عنه فقال: يا رسول الله، إنا نقول، إنا نقول، إنا لا نقول كما قالت بنو إسرائيل: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Huzur, añára onore Boni Israil 70,000 asíl. Huzur, kafer ókkolor, Feraunor dol asíl de 7 lak, 6 lak, 70,000-e 6 lakore dhoraiyene, huzur, jihador moidanot no za. Hoiye de, tui za, Musa, tui za, tuáñr Allare loi za. Aziya huzur, añára onore yián hoiyum de no, añára hoiyum de, اذهب أنت وربك إنا نقاتل معكما. نقاتل بين يديك وخلفك ويمينك وشمالك وطرفيك حتى نشاهد في سبيل الله. Ya Rosulallah, onore añára, añárar kolizar bútore ek zorra foriman iman tákite, añárar matá óite théng foijjonto ek zorra foriman rokto tákite, lou tákite, onor samne, onor pisone, onor dhane, onor bame, onor upore, onor nice, añára onore, onor fore jihador moidanot tákiyum. Zotokkon añára rokto tákibo ek fura, iman tákibo ek zorra, onore felaiyene moidanottún zorra foriman pispa no óiyum. نحن الذي بايعوا محمدا، نحن الذي بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. Rosule pak uggwá muski añci diyene át tuli felaiyé, اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. Dua age Ansarolla goijjé náki Muhajirolla? Ansarolla. Dua goríyene ki hoó? اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. Ó Allah, e hotá hoóide deri nai. Rosule pake ibar mikká saiyene uggwá muski añci di felaiyé, muski añci dite deri nai. Hozrote Mekdad ibnul Aswade uor mikká uggwá fal mari Rosule pakor dui kodomor moidde duwá cuma lagai di felaiyé. پھر صاحب مقداد سے کہے، اب تو کیا لے؟ پھر صاحب مقداد سے کہے، اب تو کیا لے؟ سب چھوڑ کے نعلین محمد کو اٹھا لے۔ سب چھوڑ کے نعلین محمد کو اٹھا لے۔ Ki? Ki somossya asé na? Toi, háitta dahái do. Dano baba dahái no diyo. Itara ekku than diye hone boa gari do. Tara na mazé hone boitte boil de, ura boille. Abdullah ibne Mas'ude hoóde, "Ó Mekdad, أنا أفقه الصحابة بعد الخلفاء الأربعة." Añí sair holifar fore sobce boro fokih. Duniyat añí Rosule Pakor zedin hedmot goríggi, ar honókiye edin hedmot gorí no fare. Ar zedin amol asé, somosto zindigir amol beggín tuáñre di felaiyum. Ó Mekdad, tuáñr zibonot kissú añáre diya no foribó. Aziya ratiya ze ecar nomazor age, mogribor fore, Muhammadur Rosulullah onor mikká saiyene uggwá muski hañci diye de, muski hañci yó añáre di felo, amar zindigir tamam amol tuáñre di felaiyum. Allahu Akbar, fiyus ói gel, eto sóre toratori hobor gorí, Allahu Akbar. Mekdad ibnul Aswad hoóde, Tuñí beci disturb goró. La ilaha. Beci dhoóñr gorí no hoiyó, abar CIC fúnile ká? Cúno, cúno. La ilaha. Fisór une tiyai táikke de no ká hoóilo? La ilaha. بظاہر چشم صورت بی ہنودا، ولی چشم دیگر در دل خشودا۔ جملہ عالم جرعہ نوشش جام دل، ایک مکاں از تالا مکاں ایک جام دل۔ Hozrote Mekdade hoóde, "Ó Abdullah ibne Masud, 313 zon sahabaye keramor somosto amol zodi añáre diya zai, tarforeó ami Muhammadur Rosulullah añáre diye de, ói muski añci íba honókiye diye ne no bodoliyo." Kiyá? Añí muski añci íbar bútore Allah pake Allah banaiye de jannat iyanore deki felaiyí. اسی آہ و زاری سے مقصود کیا ہے، لقائے خدا ہے، رضائے خدا ہے، وہ جنت بھی مطلوب ہے اس وجہ سے کہ دار اللقا ہے، مقام الرضا ہے۔ Rosule pake hoó de beggúne serang di diyene zogói. Serang buzó na? Listi di diyene zogói. Biyane fozoror nomazor fore aiba. Toluwar zattú ziyán asé yían loi aiba. Zattún hána ziín asé loi aiba. Luwar zera zattú zuiba asé íba loi aiba. Fozoror nomazor fore Rosule pake ebar ceking gorer. Ebar Rosule pake beggúnore samne dakiyene Rosule pake cek gorer. Sai dahó sai, toluwar hoán fa giyé. Huzuror aine hoó de, huzur, toluwar fa giyé de anctowan, tinnán baga, fañskán bala. Toluwar hoán? Añí abar mazé de ezzonore tiyá gorí háziri loiyum. Toluwar hoán? Baga hoán? Bala hoán? Fañskán. Gúra fa giyé de fañssúa. Subhanallah. Gúra hoó? Uñthor uñthni fa giyé de 63wa. Uñthor uñthni 63wa. Luwar zera fa giyé de fañssúa. Luwar zera hoó? Fañssúa. Yar fore tir, bollom, cobuk, beggúne mili 27. Beggúne mili 27, 27. E musolman ól, yar fore Rosule pake hoó de, hána fina beggúnottún asé na? Huzur, añára 291 zonottún hána asé, ar bakigúne ekzon arekzonottún hái loibo. Honókiye ainné de kézuror haluwa, ar honókiyattún ruthi, honókiyattún dhail, honókiyattún gucto, honókiyattún kola, honókiyattún kézur. Huzur, osubida no óibo? Rosule pake hoó de, osubida nai. Tóile aste aste bairibálla cinta goró. Yá hotá bazer? Huzur, 7:30. Hotát gorí súñço baiccá uggúa aiyéne hoó, duizon aiyéne hoó de, "الصلاة والسلام عليك يا رسول الله". إذ أتى النبي فتيان. Rosule pakor samne duwa baiccá aigiyé goi. Huzure hoó de, en thaimor moidde toratori zagói foredde thaimot tura ki aiyéne salam gorór, hono osubida asé na? Duní zone bóle hoó de, huzur, itarar fúañre zaibálla aiccí de. Huzure hoó de, boyos hoddúr óiye? Ekzone hoó de, huzur, 12 سنة. Huzur, añár boyos óiye de 12. Arekzone hoó de, huzur, 10 سنة. Huzur, añár boyos óiye de 10. Rosule pake hoó de, ki nam, bari hoçé? Huzur, añár abbar nam óilde de Hares, amar ammar nam óilde de Afra. Huzur, añára sát bái, fañs bái goto háliya ratiya, onor fúañre ei fañsó zon añár bái, añárar bodda, kulla mazu bodda, kulla lala, huzur, fañsó añárar bái, beggúne onor átor moidde jihadot zaibálla nam lekai félaiye. Huzur, goto ratiya one zeéñtte miting dhakkilam, e thaimor moidde añára gúmot asílam, amma zane añárare gúmottún dhaki no de. Huzur, ratbor añárar matár moidde át bulai didde, biyane fozorot uththíloti ma ekbar ikká zaiyéne hañde, arekbar ikká zaiyéne hañde, ekbar añárare berai dóre, zaiyéne za, dhak mariyéne hoó de, "Ó fut, tura duní zon za, añáttun ar kiccú nai, añáttun ar hono sompotti nai, añáttun ar hono doulot nai. Añí fúnni de, إن رجلا في مكة سماه الناس بأبي الحكم وسماه النبي بأبي جهل، يسب النبي سبا غاليا ويبغض النبي بغضا شديدا." Añí fúnni de Arobor moidde uggúa manúic asé bóle, Kuraicot, ítare maincé nam diyé de Abul Hekom, ítare Rosule Pake nam diyé de Abu Jahal. Íte Rosulor loi beci ducmoni goré, íte Rosulore beci gali galaz goré. Ó fut, tura duní zon za, tura duní zon zaiyéne, ar Rosulor fúañre zodi ítare zuddó goittó aiccé de, Allar poigamboror loiyéne zuddó goittó aiccé de, éilla zodi ítare deká za de óile, tóile ítare tura tukra tukra goríyene añár samne házir óibi. Zodi ítare tukra tukra gorí no faros, kiyamotor moidanot tura añár fua noó, añí turar ma noó. Zelan sáb na? Etón boro hottá iya. Waz ar ken buijjó? Buijjó? La ilaha. Ó fuain unore ói ore duñredde hodún, unore intiháni tiya goron na, hono manúic nai de na. No zaiyó. Ó, tui zo, mastor sáb zo. Indi háli zaga ken tiya deke barbar atu bicca sá fore, indi duwat ne manúic tiya gorai do. Ei bura óibar fuare ya. Loitto hoiyé de na, tiyaite táite hoiyé de. Ó, mane no buzé de. La ilaha. Boro gori ho. Ói, céc gorí di. Tuáñra to hoctó ódde na? Céc gorí di. Noó hoiyé dibo to fiyus. La ilaha. Rosule pake hoó de 10 bosór, 12 bosóror ki ham? Mari zaine hédmot goró goi, jihador moidanor suwab Allah dibo. Tará dui zone gusuri hadi di félaiye. Ya Rosulallah, hon ine añárare ki hon? Amma zan añárare fathaiye de onor fore jihadot zaine Abu Jehelore kotol gori dibolla. Rosule hoó de 12 bosór, 10 bosóror ki ham? Zogói, dui zone hadi hadi za cúru diye. Dak mari abar fusar dikká, tor nam ki nam? Ekzone hoó de añár nam Muaz ibne Afra, ar ekzone hoó de añár nam Muawwaz ibne Afra. Rosule pake hoó de, tóile zogói, ite eddúr duanor eddúr, bazaror eddúr zaiyéne dhoóñr gua, abaró ferot aigiyé goi. Samne di ekkán bali, cíl asíl, cíl, cílor uore tíaigiyé goi. Rosule pake hoó de, yá to agottún mare lamba lamba mikká lager, beci juddót zaibolla mone sam niki? Huzur, one zodi ejazote gerami do, tóile juddór moidanot zaiyéne mujahidine Islamore fani óile hábai fari goi. Rosule pake hoó de, lakal ijaza. Toré ejazot deya gel. Sóñço bái uggwá 10 bosór ze Muawwaz asé né nai? Boro gorí keno hoilam? Ite duni, ite boro báiyore hoó de tui zai no faribi. Ar mar sóuwa fua beggún zodi kiyamotor moidanot mare fua foriso di fare, añí ekzon niki boiyosot duc óiye de na, añáttu to Allah ar Rosulor muhabbotor hono obab nai. Ite duñrer dóri dóri ene mare loi giyé goi, mare le. Ó ma, añáttu boddaro jihadot zaibolla ejazot diye. Ó ma, tor kiyamotor moidanot añí tor fua ói no farigiyum. Are tui fua cíkar no goribi, añí tore ma dhaki no farigiyum. Maye hoó de, ó futiyan, ekkán hotá hoil de na. Za, añí tore buddí cíkai dilam. Tur zaiyéne hobi de, huzur, añár bodda Muazottu bare añár cokti aró beci. Huzur, añí añár boddattu bare aró beci duñri fari. Duniyar hotá Rosule pakore hobi. Tóile huzur beci buddiwala dei, pitibir sresto boro darsonik ar boigyanik dei, sobce boro hakim ar folsofa dei. Etolla Rosule pake turare duwa emtehan dit fare. Ek nomboror moidde turare boli kéla dibo. Dui nomboror moidde tura dui zonore duñrat dibo. Allahu Akbar. Boli kéla dile boro fua Muazore hoó de, fut, tui añár fuare asar no maris, itare tor sinar uore buha goraiyéne uggwá tui asar hái felais. Dui nomboror moidde dui zonore duñrat dile, tui añár fuare felaiyéne age duñri no zais goi. Tui uggwá añár fuare ficcá rakí, tui ficcá tákiyéne añár fuare ekka samne zaibolla suzuk gorí dis. Dunu emtehanot añár fua zeéñtte golden A plus faibo, higher mark faibo, letter mark faibo, momtaze ala óibo, tóile añár fuare, tor fuare juddót zaibolla Allar poigambore ejazot dibo. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بریں جس کے وسیلے سے بنی ہے، مکی مدنی ہاشمی ذی العربی ہے۔ وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے، وہ تم کا نبی، ہم کا نبی، سب کا نبی ہے۔ Rosule Pakore aiyóne hoó de, huzur, إني أقوى شدة من الأخويا الكبير، من الأخويا الكبير. Huzur, añí añár boro báittú baré beci cókti, añár beci. Huzure hoó de, Abdur Rohman ibne Auf ikká aiyó, onor beggín buzíba, itará duní zonottú boli dóra dóri de sai. Óto tóile tuáñra duní zone boli dóro. Sóno báiye boro báiyore hoó de, ó bodda, Allah, añár ammazane hoóil de hotágan monot asé na? Allahu Akbar, fiyus ói gel, abar boro gorí hoó. Añár mazane hoóiye de hotágan monot asé na? Boro báiye hoó de, deri no goris, añí ebbare toré kissú no gorígum, toratori dóriye na, sinar uore boi zagói, añí beçit fori giyói. Abdur Rohman ibne Aufe hoó de, tuñí de dán no moris. Subhanallah. Dur mara asé duní zone. Dur marar diye. Boro báiye hoó de, tui deri no goris, toratori añár age duri zagói. Duní zonor age, sóno báiye boro báiyor age di dur mari diye. Rosule Pake hoó de, zogói, duní zonore jihador ejazot diya gel. Rosule Pake hoó de, ekkán sada dor ekkán kapor lo. Boro ekkán sada kapor anaiyé. Hozrote Alire hoó de, Ali, lekó, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tóile sada kapor iyanore bala gorí sairó dhagó di silo. Dhoóñr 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 dhoóñr, boro boro, muta muta, muta muta, dhoóñr dhoóñr kezuror dhaggua ano. Dhaggua sino né? Kezuror dhaggua inore ataitta kezuror dhaggua aniyene bala gorí morai morai uzu gorí bañdó. Iyanore banai de Islamor azadi jhanda. Tóile Bodoror juddor azadi jhandar rong horimma asil? Sada. Huzur, iín añárattú mukosto nai. Añára Mesir potaka horimma iín mukosto goijjí de. Añára Kakar potaka horimma iín mukosto goijjí de. Huzur, añára 1xBet kelar moidde rong horimma asil zani de. Ó kempor musolmanor bacca nam diyene, 98,000 musolmanor fua, zara 1xBet kelallai nizor fuare nize kidnap gorí, baf marere mobail gorai, sorno dile de, tor fuare ehón cec gorí di, mobail goráiye de bafe, kidnap goráiye de bafe, sóna iín loi, iínore ada muli besiyene, zara 1xBet kela keliyene, 1 lak tiañ di foila 2 lak, 2 lak tiañ dhukai diye abar 4 lak, 4 lak dhukai diyene abar 8 lak, 8 lak dhukai diyene 16 lak, 16 lak golai diye 32 lak, 32 lokko golai diyene 64 lak, 64 lokko tiañ golai diyene ebar ekkubare bolok mari di felaiye. Zei musolmanor bacca óiyene aisot arekzonor aisot táki nizor bouwore mohorana diyedde tiañ un anai, fuare kidnap gorai, tui pitibit international ekzon gunda. Thík ki na, boro gorí hoó? Tui kiyór musolman dabi goros? Tui to international gunda. Tui itar account-or bútore, Yuhudir baccar account-or bútore edún tiañ dhukai dili de. Cukkurbar mosjidot zai tiañ diye de ekkán fara 10 tikka. Allare dili de ekkán fara 10 tikka. Yuhudir baccare diye de ekkubare 64 lokko tiañ. Tore no mari ar Allaye kaferore marito na? Thík ki na, boro gorí hoó? Aró moulovi ókkolore hoó de dolar gucthi. Óto zodi moulovi ókkole faribo né dec rokká gorí, jihad gorí? Amerikar loi 39 boccór juddó goijjé de beggún Wahabi moulovi. Boro gorí kiyá no hoóir Allahu Akbar? باران صفت بحر سمک ابر مطیری، ای مرکز عالم تویی بی مثل نظیری. بخت و جوان یار ما، دادن جان کار ما، قافلہ سالار ما، فخر جہاں مصطفیٰ۔ Ó Arkanor noujuwan ól, ó Arkanor musolman ól, ei duwa suro suro baccattún ekka cikka no loiba na? Rosule pake hoóde, za, dunu zonore jihador ejazot dilam. Uggwá sahabir nam óilde Musab ibne Umair. Ki nam? Ibare faille de nizor dada, nanaiye. Hone roba? Nanaiye. Ibar baf na, baf mara giye, baforer bafor nam di no rakito. Bafor nam asíl de Talha, nanar nam asíl de Umair. Iba beci boro dami manúc. Musolman no óibar age uggwá ator bebohar goitto de 1 lokko derhamor. Boro gorí hoón, Allahu Akbar. Iba óilde Arobor sobce beci baha gorí sole de manúc. Ibar nam Musab ibne Umair. Ó Musab ibne Umair, ikká aiyó. Lo, yián Islamor azadi janda, Bodoror juddor janda tuáñr átor maze tuli dilam. Añí Muhammadur Rosulullah zotokkón tuáñr átottún yián añí buzi no loi, duniyar hono cokti, duniyar hono supar pawaror samne tumi amar Bodoror juddor janda yiánore zorra poriman nice gorí no fariba. فضائے بدر پیدا کن فرشتے تیرے نصرت سے، فضائے بدر پیدا کن فرشتے تیرے نصرت سے، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ Ó musolman ól, ar uggwá sahabir nam óilde Hozrote Abu Lubaba ibne Abdul Munzir. Ki nam? Abu Lubaba. Ki nam? Tóile Abu Lubaba ibne Abdul Munzir. Ibare Rosule dhakiyé no hoóde, ikká aiyó. Musolman óiyo de hoto din ór? Huzur, matro 3 mac. Óde kene musolman óila? Huzur, asole aiccílam de onorar in ceking goríbolla. Ere 3 din añáre bañdí raikké. 3 din bañdí rakónor harone, huzur, añár kolbor bútore onor Islam dormo sára hono dormo sóitto óit no fare, yián añár kolbe hoói diyé. Huzure hoóde, zo, añí zotodin añí yián di bair óir, yián di bair óiyene 155 kilomitar dure ekkán zagar nam óilde Bodor, otóba uggwá kuar nam óilde Bodor, otóba ekkán uggwá gucthír nam óilde, hándanor nam óilde Bodor. Zagar nam Bodor, kuar nam Bodor, hándanor nam Bodor, gucthír nam Bodor. Añí 155 kilomitar dure zaiyum, ettún aiyón foijjonto tui Abu Lubabare eriyar yayi government banai dilam, tottobodayok sorkar, caretaker sorkar, osthayi government, upodeshta porishodor chairman banai dilam. Doktor Yunusor daitto dilam. Buzí faijjó na? Yayi government hoó de na onora? Yayi governmentor daitto dilam. Huzur, añí halloi mocuwara goijjóm de, hoóde tui ibá adá sahabi, Abdullah ibne Umme Maktumor loi mocuwara gorí solaiba de dec. Boro gorí hoó, Allahu Akbar. Tóile Rosule pake hoóde, "Ó bair ói, huzur bair ói." Sahabaye keram ókkole hoóde, "Huzur, tóile añára bair ói." Bair óiyene 8ta baze Rosule pake bair óiye. Zaite, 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 zaite 12ta 50 minit óiye. Ekkán zagar nam óilde Morsaa. Ki nam? Yián di zaiyéne Rosule hoóde ebar gas ibár nise beggún házir ó. Zuhuror thaim ói giyé goi. Sahabaye keram ókkole mone mone hoóde, "Ai Allah, etodin foijjonto acá gorí tákki de, Abu Jehellare kotol goríyum, Utbare kotol goríyum, Caibare kotol gorí diyum, Abu Lahabore kotol gorí diyum. Aziya to Muhammadur Rosululláre abar zaito no der falla. Kiyá? Rosule pake zominor moidde gura solaile, uth solaile ki óibo? Legam to arcowala Hudar átot." Zani faijjum falla juddo. Sahabaye keram ókkole beggúne dhorai dhorai házir ói giyé goi. Dhorai dhorai házir ói giyé goi. Huzure hoóde, "Zattún faní asé bair goró, zattún kézur asé bair goró, zattún gusto asé bair goró, zattún hána asé bair goró, zattún ziyán asé yían bair goró." Sahabaye keram ókkole hoóde, "Huzur, engori aijjó to zuhuror thaim óiye de na, añára 11 wá ruza rakkí de, fottek din iftar goráiyon de mogoribor azan dile no ne. Huzur, aziya zuhuror thaimor moidde iín ke bair goitto hon?" Huzure hoóde, "Iín to añár hukum no. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم الله العسر ولتكملوا العدة على ما هداكم." Ei muhurte Jibril Amin aiyéne ekkán hotá hoói diyé de, yián óilde, onora zedún ene sahabi ókkol asó, beggúne ruza raikkó yián Allaye zane. Ei bosór ruza foroz óiye de yián Allaye zane. Fottek din iftar goijjó de mogoribor thaimot, ze Allaye 11 wá ruzare mogoribor thaimot iftar goríbolla order diyé, Allah íbaye Kurane Kerimor ayat nazil goríyene zuhuror thaimor moidde sahabaye keram ókkolottún añçite hoctó ódde, ei muhurte iftar gorí felaibolla hoiyé de. Aziya óite ar ruza raká no foribó, zotodin Bodoror moidanot táikkum, ruza raká no foribó. Zedin Modina zaiyéne foóñiccum, edin zodi Romzanor thaim baki táke, tóile ruza rakí diyum. Zodi Romzanor thaim baki no táke, Idor nomazor fore agami boccór Romzan aibar age age, ite ebarke boga gorí do. Order diba? Há? Pecab aile engori ekon dahái no óibo, thánda fol ói zaibo tuáñra. Céc gorí di, hotá bajji. Há? Hoctó ótto beggún ótto. Tóile pecab goittó uçí bosór añára ekon daháiba. Hó, pecab aile hoi angul? Amar deke hol. Ar zodi dui nombor aiyé, ar ibá há boille ya? La ilaha. Hoctó ór falla. Boro gorí hoó, la ilaha. Sahabaye keram ókkole hoó de, "Huzur, Allah pake añárar uore asan gorí diyé." Zaite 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 tarforer din 14 tarik, 14 tarik sokale, 13 tarik dinor dóre beggín céc ói giyé goi, 14 tarik biyane zaiyéne foóñicce goi. Sahabaye keram ókkole zaiyéne foóñicce de zaga ziyán, Rosule Pakor uthni boi giyé goi, yiánor nam óilde Zofiran. Ki nam? No buzí. Zofiran. Zofiranot zaiyéne Rosule Pakor uthni tiyai giyé goi. Ibá to zominor moidde solile ki óibo? Arcowala Hudar átor moidde starting. محمد ہرگز نہ گفتے تا نہ گفتے جبرائیل۔ جبرائیل ہرگز نہ گفتے تا نہ گفتے رب الجلیل۔ Sahabaye keram ókkole hoó de, "Huzur, acepacé hono faní nai, Acefacé honó doronor gas gusala nai. Huzur, en balu zagar moidde kene bua gorai dilo de Allaye? Allah hoó de, "والله عليم بالظالمين." Rosule hoó de, ziyán di Allaye bua gorai diye, yían di boi táko. Tarforer din Bodoror mein tounor moidde Abu Sufiyan aiyéne házir ói giyé goi. Boro gorí Allahu Akbar. Abu Sufiyan aiyéne yían di duandar zunore faki aka baka gorí gil. Ítarattú fusár loilo, "Hé, ere Muhammador manúic aiccé na?" Ítara bútore bútore beggúne Muhammadur Rosulullar fati gore. Allahu Akbar din de ekbar no hoór, añí ekka sai di barbar. Boro gorí hoó. Ítara hoó de, "Ín añára hoi no fari." Subhanallah. Abu Sufiyane hoó de, añár dárona beci, beci kothin. Añáttu mone hoódde Muhammad aiyéne añáráre giri félai fán lager. Duwa dhoóñr dhoóñr salak manúic di félaiye. Za, Zofiranot golibar age uñthe faihána goijjé de, ettú tinná lada loi agoi. Uñthor faihánar tinná lada loi agoi. Uñthor faihánar tinná lada loi agiyé goi. Lada aniyéne Abu Sufiyane hoó de, "Uñthore córa." Dekédde súno súno kézuror dana. Abu Sufiyane hoó de, "باللات والعزى ورب الكعبة دخل محمد علينا." Hoó de, "Uún óilde ajuwa kézuror dana, uún Modina sára ajuwa kézur honó mikká fa no zai. Ajuwa kézuror dana uún háiye de uñth uúne, uñthor faihána saiyéne buzí faillám de, Abu Sufiyane buzí failló de, Muhammod aiyéne añárar 2 din age házir óiye." Ó 70 zon boro boro manúic, tura ekzonó aziya yían di holla loiyéne, yían di ekzonó sóhi salamote Baitullah foijjonto foóñsi no faribi. Har bácon? Ín Muhammadore tura no sinos, añí no sini. Tura no sinos, añí no sini. Hoó de, "Tóile ki gorim? Toratori mocuwara goró." Hoó de, "Añára edin saman ín beggín loi zaibolla, añára zane Mokka Corif foóñsi faribolla, toratori ekkán siçí lekó Abu Jehellare re." Siçí lekíyene hoói de de, 1000 manúic aiyé fán, 1000 manúic, 1000 sóinno militari, beggúnottún toluwar táa foribó, beggúnottún tir táa foribó, beggúnottún gúra táa foribó, beggúnottún luhar zera táa foribó. Siçí lekí diyé, "من أبي سفيان إلى أبي الحكم سيد قريش." Siçí lekí diyéne Zomzom ibne Aufa namok uggúa, beci gúra solai fare de uggúa manúicor átor maze siçí diyé, siçí diyéne íte foóñicce goi, 1.5 din gúra solaiyéne Abu Jehele ordar gorí diyé, "استنفر أبو جهل من كل قبيلة 70 نفرا حتى تم العلف." Abu Jahale ordar gorí diyé, fottekta kobilattún 70 zon gorí manúic bair óiba, 70 zon gorí manúic bair óiyene, 70 zon beggúnore aibólla hoói diyé, 700 gúrawala fa giyé, 300 uthwala fa giyé, 1000 zonottún luhar zera, 1000 toluwar, 1000 tir, 1000 bollom, fottek zonottún hána fina moujud. Ín beggín loi Abu Jahal bair óiye, ratiya Abu Sufiyane duiyan nouka dabol thiañ di bára gorí, duiyan dhoóñr dhoóñr sampan, bot, dabol thiañ di bára gorí, indiwa Modina Córifor indi lamiyene, Bodoror eçé hodi doriyat lami, duni 70 zon beggún zidda bái raite raite dáiyene Mokka Córif aiyé goi. Zuddó to óito accíl de Abu Sufiyanor loi. Há? Etodin añára mone goijjí de, ín Abu Jahelor loi cúru óiye de zuddó noó. Tóile Abu Sufiyan aiyéne Mokka Córif, Baitullah Córifor dorozar moiddé dekédde, íte eçe Zomzom ibne Aufa zurer. Íte hoó, Abu Sufiyane hoóde, "Zurodde na? Ítara hoçé?" Hoóde, "One kené? Ítara tó giyói." Hoóde, "Ínno hoóis, uñ 70 zon uñ beggúnore basai anní diyé, eçé ze uñ giyé uñ ekzonó zinda aní no faribó, beggún moribó." Sab Allahu Akbar hoille fiyus ói giyé ítarar. Boro gorí hoó. Hoóde, "Toi yá ítara keén óibo?" Ó siçí arekkán loi za. Siçí arekkán loi za. Siçí arekkán loiyéne ziyán di lot fa ziyán di ficcé aái zaite hobi. Boro gorí hoó, Allahu Akbar. Hoóde kiyá? Muhammode zeéttu juddó cúru goríbo, Arcowala Húda Robbe Kaaba sai no tákibo. Arce azimottún militari nazel goille Abu Jehilla tara tukra tukra hoi zabe. فضائے بدر پیدا کن فرشتے تیرے نصرت سے، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ Íte abar duñri duñri. Abar der din gúra salai, 16 tarík biyáne fozorot Zomzom ibne Aufa eçe Juhfa namok zagat aiyéne foóñicce, Abu Jehillor loi sakkat óiye, dahá óiye, hoóde, "Onoré yián di abar ultha wafes zaito hoiye, ziyánolla onoré aito hoil, Abu Sufiyan bole giyói, aññí yó sai aiccí, onoré abar ultha zaibo ulla hoiye." Abu Jehele hoódde, "Thík asé, íte Suraiyaré aññí saá, age ekká Muhammod, Abu Bokor, Umor, Usman, únore ekká ham gorí dini, tarfore ítare Baitullar sámne tíya gorí kotol gorí diyum." Boro gorí kene hoile, "Nauzubillah." Asóror nomazor fore sahabaye keram ól zuunore di feçail. Huzure hoóde, "Ítarar ki obosta?" "Huzur, 1000 aiccé, 1000." Rosule Pake hoóde, "Tuáñrar halot ki?" "Huzur, añárar halot óilde, añárattún etodin gúm no aiyé sógot. Huzur, añárattún etodin sógor moidde gúm zain di no fari. Huzur, aziya cánti lager, bát ozom óiye, sógor moidde gúm aiccé. Huzur, aziya cúdu ekká fanir dorhar óiye de." Huzure hoóde, "Allah Pake añáre kissúkkon age Jibril diyéne tuáñrallai duiyán boro boro kúckhobori fúnai diyé. Ek nomboror moidde, إذ يغشيكم النعاس أمنة منه, dui nomboror moidde, وينزل الغيث. Ek nomboror moidde aziya tuáñrattún zurani aibó, gúm aibó. Dui nomboror moidde Allah Pake Arce Azimottún, asmanottún tuáñrare, يرسل السماء عليكم مدرارا. Asmanottún tuáñrare international, antorjatik faní dibo. Zin eite zotodin basi táko, etodin honodin lal no óibo. Faní faiba, e hotá hoi de deri nai. Huzur, tóile añára mogoribor nomazor fore gúm zaiyum. Huzure hoóde, tuáñra mogoribor fore gúm zaiba. Ecár agodi aññí abar dhaki diyum. Ecá foriyéne abar gúm zaiba. Subhanallah. Mikailore hoóde, "Mikail, añár sahabi ólor gaar moidde faní foille keén goriba?" "Ya Rosulallah, onor ekzon sahabir gaar moidde faní foitto no diyum. Cúdu zeçe zeçe balu asé, eçe añára bisai diyum. Onor sahabaye keram ólor motka furai diyum. Onor sahabaye keram ólor hoiya goijjé de, nalkua goijjé de, unore furai diyum." Furai diye. Rosule Pake ancto zon, 12 zon sahabi loi huzurolla ekkán zaga goijjé, yiánor nam óilde Zorgozis. Ki nam? Boro gorí hoó, ki nam? Zorgozis. Zorgozis zaga yiánor moidde Rosule Pake sairó dhakodi meçi di, ciyara dahá zaban gorí, ei Zorgozis zaga yiánot Allar poigambore sijidat fori giyé goi. Sahabaye keram ól beggún gúmot. Poigambore sijidat foitte deri nai. Allah Pake dhak mari hoóde, "Nobi re, one sijidat fori gile durbol buli mone goribo. Matá tulo, át tuliyéne añáre hoó ki hoó fore." Át tuli di hoór mikká, رفع يديه عند ربه. Át engorí tuillé, Buhári Córif, jilde sáni, Kitabul Magazi, 179 nombor fiçtá. اللهم أنجز لي ما وعدتني يا ربي. اللهم آت لي ما وعدتني يا ربي. حتى نخز رداءه عن منكبيه. Rosule Pakor cadorgán fori giyé goi. Allar poigambore aró át tuli felaiyé. Ki hoó? اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لن تعبد أبدا. Ó Allah, onor 313 zon sahabi añí faiyí de, Allah, toluwar aní no fari, Allah, zuddó goríbolla gúra aní no fari, ai Allah, uth aní no fari, ai Allah, tir aní no fari, bollom aní no fari, 313 zon un loiyéne tira fara un loi aiccí de. Aziya zodi unore dóngco gorí do, agami haliyote kiyamot foijjonto onor e Allah hoiya hono manúc fa no zaibo. Fisódi Hozrot Abu Bokor Siddik aiyé goi. Abu Bokor Siddik aiyéne Rosule Pakore فأخذه, bála gorí engorí dóri giyé, ورفع رداءه على منكبيه. Rosule Pakor hañdor uore sadorgán tuli di felaiyé. Dhak mariyéne hoó de, "Huzur, ar onottún hañda no foribó. Huzur, one sukor faní musi felo. Ficcá sóna, hon aiccé de sóna." Ficcá firi saiyéne deké de Jibril Aminor matár moidde luwar tufi. Jibrilor gaar moidde luwar zera. Jibrilor thengor moidde luwar zuta. Jibrilor fidonor moidde luwar paizama. Ó Jibril, eto házar bar dehá óiye de, zibonot to honodin matár moidde luwar tufi no dekí, corilor moidde luwar zera jubba no dekí, gaar moidde honodin luwar paizama no dekí, thengor moidde honodin luwar zuta no dekí. Ó Jibril, iín kiyólla fori aiccó de? Huzur, añí ekzon aiccí de noó, Allah pake añár fuare, onor fuare táibolla bole, ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Huzur, añí ekzon aiccí de noó, asmanor eilla matár luwar tufi finda, luwar zubba finda, luwar paizama finda, luwar thengor zuta forai foijja, eilla 1000 asmanottún Allah training goríyene, onor dane bame samne fisone táibolla ei muhurte mujahed military di felaiyé de Allah. Huzur, onore sukor faní musi felaibolla hoiye. Huzur, one sukor faní musi felon. Ei muhurte onottún ar hono cinta nai. Eto boro mathor moidde zeçe zuddó solibo, mathor moidde bole Allah aró notun notun ostro diyene, ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. Huzur, aró 3000 nazel óiye. Añár fuare ho házar? Jibrilor fuare? 1000 hoó Jibrilor fuare? Mathor moidde ho házar? 3000. Huzur, onore hono dóronor cinta no goríbolla hoiye, onore hono dóronor awaz no goríbolla hoiye. Eto bicál mathot bole, aiyandi Baluhali dhoóñr mathot, bol kélar mathot, onolla aró feresta nazel óiye de, ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. Aró 5000 special nazel óiye de, boro gorí hoó subhanallah. Kafer aiccé de ho házar? 1000. Ítara mone goijjé de 1000 zone 313 zonore dóribo, 900 zone 300 zonore dóribo. Allahu Akbar hoó. Abar 13 zonore 39 zone dóribo, aró manúic baki tákibo. Etolla ítara mone goijjé de añára bijoy óiyum. Allah hoóde bijoy manúic beci diyé né óde noó, bijoy goittó sailé añáttun BNPr moto eto boro dol bebohár gora no fore, Jamator moto eto boro dol bebohár gora no fore, Cormunai Hefazotor moto eto boro dol bebohár gora no fore. Añí hodún iskulla gura gura sir handa mare de fua diyé né, 16 boccoror zalemore Bangladecottún 40 minitor bútore dafai di fari. فضائے بدر پیدا کن فرشتے تیرے نصرت سے، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ Rosule Pakore Jibrile hoóde, "Huzur, one sinta goittó laiggón niki? Agami háli óite zetodin Bodoror juddo solibo, Bodoror juddor komandar óilam de ami Jibril Amin." Komandar hon? Huzure hoóde, "Thík asé, añáre tuñí dahái faribá né? Ítara yían honnot mara zaibo de yían, kotol óibo de, moktul óibo de yían." Huzur ikká aiyón, Abu Bokorore lo, Umorore lo, Usmanore lo, Usman to no zai no fare, Alire lo, Tolhare lo, Abu Ubaidare lo, huzur ítara Hozrote Hamzare lo, ítarare lo, ítarare loiyéne añár fuare aiyón, añí onore laçi diyéne dahái di, dak di di, agami háliya one juddo céc óile, ziyán di dak diyum, yían di manúic íbare no faile añár nam Jibril noó. Allah. Ó báiya. Ibá hoçé zar? Hostor no na? La ilaha. Beci dhoóñr gorí no hoiyó abar. La ilaha. Ó musolman ól, Rosule Pake biyane hátar thík gorér fozoror nomazor fore sahabi uggwar fet muta, aste gorí uggwá guta diye, ibá yá hañda cúru gorí diye. Nomazor hátar zeén suza gora fore, juddor hátar ó suza gora fore. Ibá hañda cúru gorí diye, "Huzur, onottún thiañ loiyéne Bodoror juddot aiccí de noó. Ar juddor moidde añára kamiyab óile, one añárare maiyafua diyéne, nauzubillah, kúci goríba de noó. Huzur, Allah to onore razi goríbolla aiccí de. Huzur, one guta maijjó de, huzur, fetor moidde kissú hána fina nai. Ar fiçot zaiyéne lagi giyé goi, huzur, beta faiyé." Huzure hoóde, "Oba, fetto lagai di felaiyé. Onore zebábe guta margi, añáre uggwá guta mari do." Sahabi bái hoóde, "Huzur, one ze taré guta marzila, huzur, añár fetor moidde hono dóronor ere hóor no asíl. Huzur, one hóor táka obostár moidde onore guta maille, huzur, ibá to bodola sóhi no óibo." Huzur aste gorí fetottún hóorgán tuli felaiyé. Tulite deri nai, hoóde, "Oba, ebar guta maro." Ibá duri zaiyéne, فقبل بطن النبي صلى الله عليه وسلم. Rosule Pakor fet mubarokor moidde uggwá suma di diye. Fet mubarokot uggwá suma di felaiyé. Beggúne hoóde, "Ki goillí? Guta mari buli hoóde ki goillí?" Ibá hoóde boro acá loi boi táikki de. Ar kafer ókkole hoiyé de, Rosulor uggwá fiçor moidde mohore nubuwot asé, ibá sais. Ibá to zindigi sai no fari. Ibá ekbar dekkílam, zaibar age age uottún hóor di felaiyé. Ibár moidde uggwá suma dibar acá goijjílam de, uggwá suma dibar acá goijjílam de. E hotá hoóide deri nai. Etolla ze fiçor loiyéne fet lagaiyé asé, fet ibá tóile uggwá suma diyéne acá furaiyé de. Kafer ókkole hoóde, "Tuáñra musolman ókkolottún bair ó." Kafer ókkolottú tinzon bair óiye, ekzonor nam Wolid, Háledor baf, Háled ibne, Ekzonor nam Wolid ibne Mugira, Mugirar fua. Ekzonor nam Wolid, arekzonor nam Utba, arekzonor nam Caiba. Hozon óiye? Tinzon. Itara tinzon maçot aiyóre háka baka gorer. Rosule Pake hoóde, amar Saad ibne Muaz zo, Abu Dujana zo, Abbad ibne Bicir zo, itara tinzon zette aiccé, ei itara kafer ókkole hoóde, unore to añára manúic mone no gorí. Nauzubillah. Hoóde, unore to añára manúic mone no gorí. Huzure fusár loiyóre, honnúrore manúic mone goros de? Hoóde, ói Ali itara dhoóñr dhoóñr aiccé de, Hamza itara itarare fathó na. Rosule Pake hoóde, amar Abu Ubaida hoçé bair ó? Rosule Pake hoóde, amar Ali hoçé bair ó, amar Hamza hoçé nelo? Allaye hoóde, añáttun, aññí fathái de ettún tin tirikká noi zollam ó. Allar ettú hozon? Nozon. Rosulottú hozon? Tinzon. Poigamborottún tinzon, kafer ókkolottún tinzon, Allaró militeri hozon? Nozon. Itara tinzon militeri une hoóde, "Ai Allah, añára tinzone keén goríyum, añára nozone keén goríyum de?" Allaye hoóde, "Ene mari no felais, zaiyéne age uggúa kualor moidde góca dibi." Age uggúa kualot, eçe Abbas tara asé, Abdur Rahman ibne Auf asé, eçe beci musolman Ubaidillah asé, beggúnore eçe zar zar kualor moidde kolma fabi, unore kotol no goris, ene atot dui atot, dui ate mili tinno, en bari dibi de ferestar bari to, sossorai mutani aibo, yar fore duñri duñri, adá óiyene Rosulor duar rikká zaile itarar dóra foille, kolma ziba kualot asé iba mukódi biyane fozorot bari dibi. Etolla zar eçe kualor moidde kolma leká no táibo, ibare kotol goribi de. Allah, yá to tinzonore dahá zar. Allah hoóde, tinzone tora ham, tinzone goribi ne nozone goribi? Jibrilottú fusár lo. Jibrile hoóde, "Ai Allah, ham zette goittó aiccé, jihadot zette aiccé, tinzone, nozon beggúne goró kena?" Allah hoóde, "Tóile keén goribi? Ekzone holla berai maris, arekzone nabir uzu uzu mari dis, arekzone añçur uottú gori ham gori dis." Saba in beggún fiyuz ói giyé, subhanallah boro gori hoó. Ó Allah, tinzone aiyéne, sahabai Aliye hoóde, "Huzur, añár agodi akbil, akbil, akbil" hoiyéne dhak mare de uggúa, iba hon hoi no fari. Rosule Pake hoóde, "Iba komandar eri, Jibril eri." Hoóde, "Huzur, añárattú toluwar baza no fore, itara ar hodún aiyéne, hon hodún aiyéne hári fela." Ar Rosule Pake hoóde, "Tuñí hoi no faro né, Allar fokkottún 3000 militeri di beçaiye de." Tumul juddó soler, hotá céc. Bála gorí han lagai di fúno. Tumul juddó soler. Ó musolman ókkol, tumul jihador moidan kaim ói giyé goi. Ebar tinó zonore, boro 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 lidar kafer ókkolor, tinó zonore zette mari di felaiyé, Abu Jahale hoóde, "Itarare beci sat diya giyé, tuáñra 997 zon beggún lamo." Rosule hoóde, "310 zon lamo." Allah hoóde, "2991 zon lamo." Juddó goró goi ebar, boro gori hoó, Allahu Akbar. Hozrote Abdur Rohman ibne Aufe hoóde, "إذن أنا لفي صف بدر." Hoóde, ene añí uggwá sofor maze tíyailam. إذ رأيت أبا جهل يجول بين الناس. Hotá bála gorí fúinno. Hoóde, añí dekídde Abu Jehilla manúcor uore eddúr uñsa óiye de, manúcor uore uore gúrer, ítar gúra beci dhoóñr. Hoóde, añí ítare dekí mottor ene, التفت عن يميني وشمالي. Hoóde, añár dhane sailam, añár bame sailam. Bol kélai boicce zeilla dhane bame filiyar bála lage, mujahidin ókkolottún dhane bame filiyar bála lage. Rosule pake hoóde, Abdur Rohman ibne Aufe hoóde, añí dhane sailam, ar bame sailam, honókiyaré no dekílam. إذ رأيت فتيان هما ابنا عفراء. Añí ene dekídde gura fua dunúwa, zattún añí forikká loiyí ze dunú zonottú dunú zon. Aró boro gorí hoó, Allahu Akbar. Añí dekíte deri nái, añí ebar لم آمن بمكانهما, nizoré nize zaga yíanor moidde mamun mone no goillám. Yían di ar amon nái. Kiyá? Fua dunúwa sóñço. Fua ki? Dhane asé de ibá sóñço, bame asé de ibá sóñço. Yían di ar honó amon nái. Etolla añí yían di lori zaibolla cúndor ekkán zaga tuair. Hotát gorí ek dhak di añáre gura fua uggúa than mariyéne añáre ítar mikká gorí felaiyé. Dhak mariyéne hoóde, يا عمي، أتعرف أبا جهل؟ أرني أبا جهل. E sasa, one Abu Jehellare sino na? Abu Jehellare añáre ekká dehái di faribá né? Boro gorí hoó, Allahu Akbar. Añí zattú fusár loilam de, ماذا تفعل بأبي جهل وأنت الغلام؟ Etor zuddór moidanot tui uggúa gura fuai, Abu Jehellare loine tui ki goribi? Ite añáre dhak mariyéne hoóde, والله لقد عاهدت الله إذا رأيت أبا جهل، إذا رأيت أبا جهل دون قتله أو دون موتي. Ó sasa, ei moidanot zodi añí Abu Jehellare dekkí de óile, tóile añí zotokkón Abu Jehellare kotol goríyene tukra tukra gorí no fari, etokkón añáre ekkán kecó haçito no diyó. Óde en hoite deri nái, bam dhak di fua ar uggúaye than mari diye kurta. Subhanallah. Óde añáttu engora foijjé. Hanore engori nise lama foijjé, kiyá ite baiccá de. Allahu Akbar hoó. Ibne Hajar Askalaniye hoóde, Ibne Hajar Askalaniye hoóde, zodi beci dhoóñr óito, Abdur Rohman ibne Aufore bodda no dhakito né, ammi buli hoói ke dhakilo, sóñço de yían buza no gel na. Ekká beci dhoóñr óile Abdur Rohman ibne Aufore bodda dhakito. Ó, ki dhakito? Bodda dhakito. Dhaikké de sasa. Dhak mariyéne hoóde, يا عمي, ó sasa, أتعرف أبا جهل؟ Abu Jehellare one sino na? Sasaye hoóde, ماذا تفعل يا ابن أخي بأبي جهل وهو سيد قريش وأنت الغلام؟ Ite Kuraicor sordar, tui uggúa gura fua, tui ki goribi? Iba hoóde, والله لقد عاهدت الله إذا رأيت أبا جهل دون قتله أو دون موتي. Ó sasa, one Abu Jehellare añáre dehái do na. Zodi Abu Jehellare dehái di faijjó de óile, añí zotokkón Abu Jehellare tukra tukra gorí no fari, etokkón añí moidan iyan sári no zaiyum. E hotá hoóite deri nái. ذلك هو صاحب اللحى قد سألتمانيه. Tura duní zone miliyéne añáttun zar befare fusár loiyós, ói ibáre يجول بين الناس, manúicor boro boro moidanor moidde guredde, eddur lamba dari loiyéne, bir boluhanor dhoilla guredde tiriwa. Añí ól diyéne dahái dite deri, dunúwa baicca añáre ficcá dhakka mariyéne moidanor bútore dhúki foitte deri no gore. Tumul juddó calu ói giyé goi. Ítara duní zone Abu Jehillor uore hamla cúru gorí diyé. Moidanor ek hásat loi giyé goi, ekzone indi mare fisódi, arekzone samnodi mare, eggúa felai no fare. Hotát gorí fisódi asé de cúno bái báiye hoó de, "Bodda, engori felai no faribi, tor dhákodi asé de gúrar theng mari de, aññí añár dhákor yián mari di felaiyí." Abu Jehilla moidanot fori giyé goi, ítara duizone duiyan átore alada gorí felaiyé. Hotát gorí إذ جاء ابن مسعود, Abdullah ibne Mosud aiyé goi, aiyéne فجلس على صدر أبي جهل, Abu Jehillar sinar uore boi giyé goi, sinar uore boiyéne zaimor moidde theng di, darire samnor mikká tane, zaimore ikká thele. Abu Jehilla hoó de, "قد جلست على صدر سيد قريش فخرك." Duniyar manúicore fókor gorí faribi, tui Kuraicor soddaror sinar uore boiccós de. Dhak mariyéne hoó de, ebar tuáñra ekkán hotá hoó sai, ki goríbolla soódde, ítara hoó de, tui añáre duniyar manúicore hoi faribi, añáre eçé sinar uore boiyéne, tui amar sinat boiyéne añáre kotol goijjós de yián duniyar manúicore hoi faribi. Boro gorí hoó, Allahu Akbar. Ibare kotol gorí di tor hono acá asé na? Ar ekkán acá asé, yián óilde añár holla ekká lamba gorí haçiba. Duní zon duri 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 Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot za cúru diyé. Munajat. Accá, accá, thík asé, durud corif foron. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم